purpose taktak vangam lut di chih mah hilou in a, Jesu Khrist nungzui di chih ahi pen mai a, a tup pen. Huaiziakin a, tampipi piangthak i leh leh a nungzuihna ah kifail hi gige mai. Huaiziakin a, Christian i hih a, a purpose taktak pen i fail leh, Pathian maipha i muh di zah, kipahman i tan di zah, i kitanglou kimulou teitei di ahih ziakin a, Jesu Khrist nungzuihna kichi a lou theilou. Pathian ni lam chia gen man din ka kigingta a. Johan bang i sim leh, Johan bung 14na khawng i sim leh, Jesu'n amah gingta Judate kiangah, ka thu a na om uleh ka nungzuite na hi taktak uh chi. Amah gingta Judate kiangah chi sese ko. Huaiziakin a, a nungzui taktak i suah theihna dia tuh khatna amah gintak phot a ngai a, hondampa dia san a ngai a, huai chu nungzui dia i kibulphat theihna a lampi masa penpen ahihmanin tuni'n, hiai camp a i lut nung a pianthakna hon neite hitaleh, piangthak sa hong lutte hitaleh, Jesu nungzui ding a, Toupa'n hon lamen ahih ziakin a lametna taktak, hon lamet penpen a nungzuitu muanhuai hi di. I life purpose taktak Jesu nungzui di ana hi. Hon siampa nungzui di ana hi. Huaiziakin en a purpose dang khawng buaipihpih in, thil dang khawng buaipihpih vial ahi ven. Jesu nungzui di hi pen mai ahi chih kha tuni taklam in a i pantou dia. Nitak chiangin leh i Christian hinkhua mah a poimoh i gen tou dia. Zing nitak, Pathian ni zing leh zan chihte leh, ka kisakkol dan takin chu zing chiang nitak bang, ahihleh Jesu Khrist a dia leitung a kitaidem toh kibang ahihdan i gen dia. Vuallelh theih, vualzoh theih. Pathian ni zingkal chia Toupa'n hun hoih hon piak leh Jesu Khrist nungzui taktak bangchi leh suak thei di chih i gen dia. Gelkholhsa i nei peuhmah dia, hileh bang a chi dia chih bel i thei kei a, i veng sungah thil tung di, i maban thil tung di. Toupa'n hon pi leh Pathian ni zan in a, pa tampi piangthak om hi a, pa hong hi tou di tampi om hi a, nu leh pa tampi na nuam ta deuh ziakin, i ta leh i naute a ding a bangchi leh vualzawlna i hi thei dia. I innkuan kepna toh kisai lam, huai ah zoh bawl leng ka ut a. Huchi nuai kon mekmatna kawmkawm din i upaten, tuma na zinna, USA lam khawng toh kisai, mi Pathian muhdan, ahihkeileh na muh thak, ei a dia a phatuam di report non piak kawm theih leh leh poilou chih ziak un i sermon di toh kisai nuai, Pathian ni zan a dia hi. Tu sun nung in ahihleh Jesu Khrist nungzuihna di toh kisai in a point thum kon gen dia leh, point kon gen ma in a, nungzuihna poimoh ka sak mahmah tuh Jesu Khrist aw ngaihkhiak. A kha poimoh mahmah hi. Bangziak ahia chih leh, Jesu Khrist baptisma tan in a, Kha Siangthou a tung a vakhu bangin hong om a, van akipanin aw a hong ging a, hiai ka tapa deihthoh, ka kipahna mahmah hi, amah aw ngai un. Listen to his voice. Midang aw ngai un, huaite aw ngai un, a chi kei a. Jesu Khrist ka tapa pa aw ngai un. Amah gente za un, amah gente bildoh un, amah gente hinpih un. Huaiziak a mi piangthak khat tuh Jesu Khrist ziak a hotdam om ta ziakin Jesu aw ngaihkhiak. Amah aw bildoh, aman bang a gen dia, kei bang hih din hon deih a chih. Jesu Khrist aw ngaihkhiak. Kou, Pathian na sem chi zen mahte, kon chi diam. Evangelist ahihkeileh pastor i chihte, upate, Pathian nasemte, director te, DS te, missionary te leh tulai a kipumbuai in chin Jesu aw ngaikhe man nawnlou tam lou mahmah. Huaiziak tak a maw, a life a i model di leh om zoulou uh. Jesu Khrist khe bul a tua Bible sim a a aw ngaikhia upa tawm lou mahmah. Jesu Khrist khe bul a om a, Jesu aw ngaikhia pastor tawm lua, evangelist tawm lua ta. Amau ngaihdan peuh khawng mawk gengen. Leitung thilte'n amau leh zou lou sam ahih ziakin a, upate in, pastor in, evangelist in, tuni a camp a piangthakte hitaleh, leitung a gingtu tengteng a dia chu poimoh penpen, nang ngaihdan a pai viuveu di lou a, Jesu aw ngaihkhiak, amah deihdan a pai. Hichi non gen lai leng kon gen chih leh chu kon gen kha thou maithei. Khenkhatte bangin a, biakin a kai noplouhna khawng i dot leh upa khenkhat ziak khawng a, Ahihkeileh mi khenkhatte thulim a saklouhte ziak khong a biakin kai thadah uh hi mawk. Khat bang chu hoihtak a ka kihoupih. Sawm a khat khong ken pe ulou, upate'n a ut dandan a zat uh khong chi mawk. A zatna tantan nang buaipih ngai zenzen lou. A zat khel uleh amau leh Pathian kal. Pia un a chipa kiang a nang na piak di hi phot. Huai chu na mohpuak. Huai ban ah i chih non gen lai leh khenkhatte, hiai mun mahmah hi vo camp ka neihna uh. Nidang a tuailai a Lamka South bang a maw, BYF a, hahsa tak kizang kum li khong kikhawm nawnlou. Camp a hong lut in chin ka room a sam ing a. Nidang khong a, tuailai khong a saptuam a kihahzat lou tel i chin a, bang a chia tulai biakin non naih nawnlou ka chih leh, aman leng gen pah chet. Huaite khong ka upa uh hi tel ven. A sumpung hawm ka theih. A diktat louh ka theih. Huaite khong upatna nuai kei chu kikhawm ut lou. Chi pah liuleu mai. Mi ziak a amah ana puk. Hiai kha chi nih in kon gen zual diam. Pukna bawlte chu maw, etsakna dek kei ginna a hatlou khat, upa khat laizelte mu in a. Ahihkeileh a khai ni muam mu in a, kei thadah leng. A lik chia chu upa pa a dia laulau huai ve. Mi a dia pukna bawlte, a ngawng a buh gawi zanna suang lianpi kikhi hel a, tui lipi a kikhe leh ama din a hoih zaw chi. Midang in nang hon en en un chin nang ziak a puk leh chu pukna bawlpa a sih hoih zaw chi. I leh a lehlam ah i chin ngaihtuah leng. Mi khat ziak a nang na puk leh. Pathian in amah ginat lou ziak nang puk na hi ziak amah ka gawt di chi tuan lou chin, din chin nang thuak thouthou. Pat zing nitak khong chi leh i gen dia. Laisiangthou in maw, upate en un a chi kei a, pastorte leh en un a chi kei a, Jesu Khrist mitsuan un. Huaiziak a midang khenkhat ziak a nang na thadah leh chu nang na sung a a buai khat om hi zaw. Leitung chu mihing in chin upate leh pastorte leh evangelistte leh weakness, hatlouhna, ginatlouhna kinei vek in chin nang leh huai bangbang a ginatlouhna nei. Huaiziak a a hatlou chiatchiat chi kilamtou tuah di. Huai dan Toupa'n a deih ahihziakin mi khat ziak a nang na kisuthadah ngeingei leh tuh nang a zang. Huaiziakin a, hiaite leh poimoh ka sak ziakin den chiang a, ka thugenna ah, ka helman nawnlou phial dia ka kigintak ziakin ka hon gen suk a. Huai ban ah, piangthak diktak kha baptisma a tan teitei di ahi. Baptism kichi. Baptisma i tan bang leh maw nidang a ECC Evangelical Convention i hih lai khong in a, a thehthoh a, a takthoh khong a kitang ei ve. Leh tun chu Baptist i hi a. Baptist i chih kha, sap pau a leh, a Greek pau a leh baptizo. Huai chu sap pau a deep down. Tui sung a kiphum lut tektek chihna. Hileh, huchidan tui hong kitakthoh kha hiam, hong kithehthoh khak om leh leh, huaite chu a diklou pumlum in ka koih kei a, Pathian leh nang kal a na lungtang a dik nak leh, na pianthakna dik leh. Hileh leh hun lemtang a om nak leh chu maw, tui a kiching a omna mun a chu kiphum lut teitei di a ziak tuh. Baptisma i chih hiai ah, en aw, Romte bung 6-na tang 4 a kigelh ei ve kon sim di aw. Huaiziakin a sihna baptis lut a om in, amah toh vui khawm in i om uhi. Huchia Pa thupina in misi lak akipan Khrist a kaihthoh bang a eite leng hinna thak a i khosak theihna dingin. Jesu sihna ka khelhna sihna ahia, a kivuina leh ka khelhna tengteng vui mangna ahia, a thawhkikna in kei hinna thak tuni a hon pe ta ahi chih ka saptuamte aw hon theihpih un. Kei Jesu a hita ka hi, ka lungsim ka pumpi amah a hita. I belong to Jesus chih public in hon theihpih dia i puanzakna ve baptisma i chih. Huaiziak a kou veng a leh ka gen a, baptisma ka piak chiang un a, upate leh a baptisma tang dite khong uap likliak sek un chin ken huai hoih sa lou ing a. Saptuam member tengteng in i uap di uh. A ziak kha, huai baptisma tang nu, baptisma tang pa'n, ei, saptuamte aw, hon thei ta un. Kei maw Jesu sihna si ing a, a kivuina leh kivui ing a, a thawhnawnna a, hinna thak a hing ta ka hi. Huaiziakin a, hiai ka puanzakna noute leh hon theihpih ta un. Puanzakna i mai zen a, i zia baptisma i chih khong a guk, a gal a hih chi leh hilou. Huai ban a i chih kon chi di. Mi piangthak diktak chu baptisma a tan teitei di ahi. Jesu thupiak ahi. En aw, Matthai bung 28 a kuan unla nam chih apan nungzuite bawl un. Huchi kuapeuh amah gingta Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh min in baptis un. Ei a kha, evangelical te thugin kha, believer baptism ahi, i gintak i san zoh nung a, ka sang ta, amah a ka hi ta, chi i puanzakna i tan uh e. I thupi lak kiangna Nasepte bung 16na leh en leuchin. Suangkul kongkhak ngakpa kha, sawltak Paul toh hong ki counseling un chin, hong pianthak zoh phet a hong tang pah gei ve baptisma. Tulai Nasepte Laisiangthou khong na sim uleh khenkhatte'n Jesu min in baptisma tang un chih kha Peter in Pentecost Day ni a na gen mai ve, Jesu min a baptisma tan. Huaiziak a Jesu min chauh a baptisma pia leh om uh. Hileh huai kha bangchidan a Jesu min a baptisma tan di chih sawltak Paul in a gen a i chih leh, huai a audience Peter thugen ngaikhete maw, physical a a taktak a Jesu thatte ei ve. A biang a beng a chilphihte. Huaite lou in Jesu gingta lou, Pa gingta uh, Kha Siangthou gingta uh. Hileh Jesu gingta uh lou. Huaiziak a, huai na gintak louh pau min a baptisma na tan teitei di uh a chih kha, huai Jesu min in baptisma tang leu chu, Pa, Tapa, Kha Siangthou min a a tang hita di uh. Huaiziak a na gintak louh uh, na thah zezen pau min a na tan di uh mai. Huaiziak a baptisma tan i chih thupiak ahi. Ei lou i problem uh khat, i chin kon gen. I pianthak taktak ma ua baptisma kitang kha, kitam sim e. Lawmte, na kiphong zel ua. Na kiphong ula, na kisuhal ua. A ziak kha, i khanna di, khalam a, i kalsuanna di gen dek i ziakin, hong poimoh tou di hi. Tu leh tuin poimoh nai kei leh chin leh, koi mun hiam na zin na vakna. Ei Pathian thu kha thu hi ngai ziak a maw, hon phone kik hun om teitei. Hon khoih kik hun om teitei. Ahi chih kha phawk thak leng uthuai i ka sak ziakin a ka hon gen thak ahi. Baptisma tan kha, chin kon tai kan thak de. Baptisma tan kha a lou theilou, ei lou i problem uh kha i pianthak taktak ma na kitang kha in chin. Ahihleh, tua piangthak tak ka hih chiang ka tang thak diam na chih leh ken chu a thak chih lian zang kei la tang aw. Ama pen sim sese dah mai ua. A tang in leh chi kei. Zenang lam ka te BYF camp nei ung a. Mi nga kha hiai problem nei che tu. Ka room hong lut un chin, "Niu tupa, piangthak chiah lou pi a baptisma tangte bang a chi di uh?" Chiang dot leh. Ka thugenpihpa Reverend Kamchinkhup in a kawt di uh. A kawt hi mai. Niteng a kisil toh kibang. Piangthak lou a baptisma tan chu kawt hi mai, huai teng hi mai. Saptuam in chu record di, certificate hon pe di, hileh tunglam deng kha teuh lou. Huaiziak a piangthak taktak na hih nungin a, pichin nung a baptisma tan zumhuai chi het koh. Pathian in nang piching hon sa khol nai dik het lou di aw. Huaiziakin a, eno, zumna leng ngaihtuah kei la, ka saptuamte aw, ka zi ka tate aw, ka veng ka pamte aw, kei Jesu ahi ta kei voi. Huaiziak a, a sihna, ka khelhna sihna, a kivuina in ka khelhna vui mang, muan mang ta. Huaiziak a tua ka hin chu maw, hinkhua thak ama deihdan a, hing dia hong kipan ka hih ziakin, hon theihpih un chin, tan teitei di mai baptisma. A certificate pen poimoh pen lou, hileh Toupa muhna ah. Pichin eng, kei leh huai dan ahi, piangthak ma a, lawmte tan ziak khong a kitang in chin ka pianthak a chu tang kei ve. Ama pen sim leh sim ut lou. Kum 20 leh chih khong ka hih nung a tang ka hi. Huaiziakin baptisma toh kisai a lou theilou Toupa thupiak ka hih ziakin tang uh, upate mu unla, pastor te hon houpihsak di ua, tang teitei uh. Toupa thupiak. Huai banah, question khat om thei sek khat hi, ka hotdamna a mang thei lai diam? Chih kha i question uh ahi sek a, khenkhat kem khong ah. Mi khat thugen kiang a maw khat in, ka hotdamna mang thei lai diam, chi a dot leh, na hotdamna zaw mang ken teh, hileh nang mang thei na hi. Na hotdamna chu mang nawnlou di, bang ziak ahia chih leh, a kemtupa Pathian ahih ziakin. Kem zou lou tel, huaiziak tak a maw. Gentehna a gen uh, zawng toh meng a a genteh uleh, a chian a chiang kha toh mi maw. Zawng kha, a nou neite khat bang delh lechin tai din chin singkung khong len ziahziah din tawm a tawm di, a nou a kiat di leh kiat louh di a pi'n buaipih kha lou. A nou in a let kip zoh sung teng ke lou hi mai. Hileh meng kha, a nou nei khat va en lechin, a dek a pet din, taipih din, kisuan di va en nawn lechin, kisuan zel di, en nawn lechin, suan zel di. Huaiziak a, a kisuan mun loute meng nou neina bang i chih huaiziak hi di. A dek a pet din chin, a na lou dia. A nou, a utna gamgam a taipih i leh a nou a kiat di leh kiat louh di, a nou in sai kha lou. A pi'n a keih kip zoh sung teng ke lou. Huaiziak a hotdamna toh kisai in mengpi pen Jesu dan in koih inla, a nou nang dan in kikoih lechin. Nang let kip zoh ziak a hotdam na hi kei a, hon lenpa a muanhuai luat ziak a i hotdamna kichi mang ngei nawn lou. Kip lou mahmah. I thum zoh deuh chiang khong piangthak hi a, Bible i sim zoh deuh chiang khong piangthak hi leh chu i sim zoh nawn louh chiang a, i hotdamna mang zel ding. Huaiziak tak a, Sawltak Paul in Timothy a laikhakna, ka ginpa tuh ka thei, a kiang a ka kepsak tuh, huai ni dong a din a kem hoih thei chih chiang takin ka thei. Huaiziak a Jesu'n leh maw, ka Pa khut sung a om na hih ziak un, ka Pa khut akipan kuamah in hon sutkhe zou nawn lou ahi. Hon lenpa muanhuai lou tel ahihziak a, i hotdamna khong ei hat leh hat louh a mang hi nawn lou. Huaiziak a hiai a lauhuai khat tuh, ka hotdamna mang lou hi ven, kei ka ut dandan in om in, zu leh sa in kibual leng leh hotdamna mang la hilou a chih, huai lungput na neih leh tuh maw, na pianthakna lam a buai chihna hi. A ziak chu mi piangthak in kha thil hoih di pan teitei uh ahi. Khatvei a zoh louh tawp a leh pan thakthak, pan thakthak. Huchiin kon gen diam. Gentehna dang khat a gen uh. Khelhna toh kisai a na va khoih khak leh na kihepkhiak di dan. Vokpi toh meng a genteh nawn uh hi ve laibu khat ah. Meng kha hiai zawl tung a hong pai in chin hong vak, hong vak leh thakhat a hong kesuk in chin buan lak tu. Buan nawi lak a om ahi chih a kitheih ma chu hong om phot. Hileh buan lak tu ka hi chih a kitheih a kina kina tawm khen chin a gal ah kiliak. Huai mun a va pai kik nawn hetlou ahi. Hileh vok kha hong vak in chin buan lak hong tun leh nuam hon sa zaw sop. Buan hong kibual a nunglam khong kibual in a zing chiang leh pai nawn zel. Huai lak a om nuam sa. Huaiziakin hotdamna i chih kha accidental thil bang a leh khelhna va khoih khak theih in chin, va dawn khak zual theih, va khoih khak zual theih. Hileh khelhna lutna i chih na kitheih leh chu kina kin in tawm khia la, kihahsiang tawmtawm aw. Pai leh va pai kik kik nawn kei mai aw. Huaiziak khelhna toh kisai Pathian in hon dousak dia, ei mun khat a om hithiat din duh nawnlouhna leh nei di chih hilou in chin. Jesu adia hing ta di ziakin kha pet zen a na panna mun a om leh ngai. Huaiziak a theihtawp mah a i pan uh ngai ahih ziakin Jesu Khrist nungzuihna i chih kha ana baih tuan khollou ahi. Lele baih lou ka chih hang a maw, haksa lou din ngaihtuah kei ua, zui le uchin a tawpna ki enjoy ahi. Hichiin ka chi sek a. Christian hinkhua i chih kha lenna bang i len leh a niam sung meipi lak a len sung hon phoh eive. Hon sing khatvei bang chu ka lau mai. Malaysia kipan kong pai dak kar 4 khong Calcutta tan kileng hi ven. Zan khua meipi sa. Khatvei bang hong kesuk vulvul. A sung a tuang teng khong kikou. Huai zan chu ihmu lou a, Calcutta kitung. Hileh lenna kha a niam zoh peuh leh meipi tam in chin hon phoh. Hileh hong len sang taktak leh meipi tunglam hong len chiang a len lam leh kithei lou. Huaiziak na Christian hinkhua a niam luat leh na phut khak di tam a tam. Hon sutuai luai, hon buaisak tam lou mahmah di. Huaiziak ka hat lou veng a, nungta lou veng a chih net nut gige khong chu maw, na hat lou pulak hi phet ni. Niam len lua. Manipur a lenna accident kha khatvei a kum chiah ka thei kei a. Bangziak a accident a, bangziak a accident hi dia, chi a gen gen uleh, heutupa Khaizakham in, a niam lian luat ziak a kia ahi chi lele. A niam lian luat ziak a kia hi mai. Mual phu kha tel ahi chia. Huaiziakin a i kihepkhiakna di leh tampi om di a poimoh bangzah em gen tou dia kisa hi. Tuni taklam in a khatna, Jesu Khrist nungzuihna a poimoh mahmah tuh maw, nungzuihna man na piak di om ahi. Hichiin kon chi di, hotdamna Pathian in a tapa Jesu tungtawn a thawn a hon piak ahi, huai ginna i san. Hileh a nung i zuihna dia a man i piak uh ngai. A diakdiak a maw, tep leh muam, nek leh dawn, khamtheih, guihtheih, zusa kibualte bang a dia tuh maw, na suffer ek uh a man na piak uh ngai. Bangmah hih tuanloute a dia chu va ngawl di, va tawpsan di chih omlou in chin, baihlam taka Jesu nungzui thei un chin. Huchi lawmlawm a haksa tel a Jesu nung a va zuih uleh ngai tuanlou. Hilele khamtheih guihtheih khong a kibual khate a dia chu a man na piak uh ngai. Ana kibual kha na i maimah chiang. Huai dia maw, Ken tulai a ka ngaih poimoh mahmah kei leh hi, nou leh hi, Lamka Christian te adia poimoh ka sak mahmah tuh. Hiai Laisiangthou simkhawm phot ni aw. Hiai simkhawm leh ka ut ka chi, Romte bung 12 tang 1 leh tang 2, na ut uleh na gelh unla, inn na pai chiang khawng uah hiaite khawng vel kik unla, sim kik le uchin Toupan a Laisiangthou zang mah a hon houpih kik ahi chih hi phawk ding a. I simkhawm dou leh na man uleh, khat, nih, thum. Huchiin, unaute aw, Pathian zahngaihna ziakin kithoihna hing leh siangthou leh Pathian lungtuak dingin na pumpi uh kilan dingin ka hon ngen ahi. Huai tuh na biakna dan ding hi muh ahi. Hiai khovel dan bangin om kei unla, Pathian deihlam a hoih leh lungtuakhuai tak leh hoihkim na theihtel theihna ding un, na lungsim uh a thak a omin hong lamdang zaw ta un. En aw, hiai a ka deih mahmah khatna a maw, Jesu nung na zuih dek lai a na ngaihtuah di chu Pathian zahngaihna ziakin. Na tunga Pathian a zahngaihna ngaihtuah aw. Sadan a na khosak lai a leh maw, sih theihna lim guam bangzah vei hiam na tot lai a na hinna tuni tan hon umbitsak. Neih leh lam a, innten louten a, sum leh pai a hitaleh, tuni chiang ngawl lou a hon koih. Na tunga a zahngaihna. Huan a khalam dan in ngaihtuah leh tangtawn a mangthang a, mei a mit ngei nawnlou tangtawn meidil a pai di i hih lai a, a zahngaihna ziak a, a tapa Jesu Khrist tungtawn a hon hondam ahih ziakin Pathian zahngaihna ngaihtuah inla, huai Pathian zahngaihna na ngaihtuah zoh chiangin nang leh amah adin hiai na taksa pumpi pekhia aw, lan aw. En aw, a thumal hiai lan chih hon zang pan kei ve. Pianthakna dia ei kilat ngailou, Pathian in a tapa hon lan. Hileh i pianthak zoh chiang a kha, i niteng hun zat a nung i zuihna i kilat khia gige ngai. Khenkhatte maw, kithum zoulou lua, na ginat louh gengen nei ve, thum zoulou chih na kitheih leh thum lel ve. I mai voi. Huaiziak a ginna a hatlou na hi chih na kitheih leh chu maw, a hatte sang a na thum tam zawk ngai chihna. Siangin hon gen leh mi thadahten Jesu nungzui zoulou ahi. Hichiin kon gen dia, en aw, hiai ken poimoh ka sak mahmah chu maw, na pumpi uh kithoihna hing siangthou Pathian lungtuak dingin lan un. Sappau a na et uleh, sacrifice your bodies chi sese di. Your body na chi lou. Ei a chu na pumpi uh, na pumpite uh chi di ve hiai a. Huai a pumpite hon genna chu maw, na khut leh Pathian adin lan inla, na khete leh lan inla, na mit leh lan inla, na kam leh lan inla, na bilte leh lan inla, na lu, na pumpi ka hiang tengteng Pathian zat din lan ua, siangthou namtui hi dingin. A ban a na en uleh, huai tuh na biakna dan di uh ahi chi. En Pathian bia i chih chiang kha biakin va kai di, worship team ten lan makaih di, nih leh thum sak khit chiang a, thugenpan thu hon gen di, huai zoh chiang a biakna zou. Hilou, Pathian in maw, hiai taksa pumpi Pathian adia kep siangthouna biakna ahi chi. Bangziakin, na pumpi uh ka temple ahi chi. I biakinte temple i thah lou ahi aw. Church ahi, building ahi. Khenkhatte bang biakin a thum chiang a pulpit mun a Pathian om deuh dia gingta bang om ui. Pulpit lam deuh khong ang thum. Kon gen di, pulpit sunga Pathian a om bangbangin a last line a leh om ahi. A lai a leh om ahi, na inn a leh om ahi, na sepna mun a leh om ahi, na nekzonna leh om ahi. Hileh a tenna taktak na sunga teng, biakin a teng lou. Huaiziakin a, na pumpi uh Pathian temple ka tenna ahi, huaiziakin kem siangthou un. Huaiziak a, hiai sa pumpi kei a hi ta ziakin, a chowkidar nang na hi chi. Hiai mun a kemtu Mangte nupa i nei a fel petmah. Singnah khat ke di leh ngak uh ahi ka chi. Fel petmah, na hahsiang gige uh. Bangziak a chowkidar i nei a, a hoihloute na hahsiang, a ninte na hahsiang. Hiai building a kem siangthou dia i koih bangin, hiai Pathian hing temple na taksa pumpi tuh a chowkidar midang la hetlou ahi aw. Pathian in nang ahi a chowkidar a kemtu dia hon muan. Huai banah a lauhuai khat kon gen aw. Korin laikhak ah i chia gen ve. Min hiai ka temple a suksiat leh ken leh huai ka suse di chi. Taksa pum, taksa lam a maw. Jesu leitung hong pai lai in Palm Sunday ni a vualzou a Jerusalem lut e ve. Jerusalem a lut in chin temple huang sung a lut paisuak phei. Huai temple huang sung a business ana bawl uh e ve. Sumsinna mun a zat uleh Jesu hel mahmah in chin. Kitom a dohkante uh sawn puksak, a vakhute uh khah, a kel a belamte uh khah. Ka Pa in thumna in di lou maw. Bang dia sumsinna dia zang. En aw hia, a temple huang sung lel a suknit leh leh hichituk a heh a kitom ahihleh, hiai a tenna temple mi'n a suksiat leh chu ken leh huai nu huai pa khoih di ka hi chi. En chin kon gen lai. Thukhun lui a chu maw, Pathian maw, Solomon temple ah Jerusalem ah ana teng ei. Om chih hilou, teng. Mun dang a Pathian omlou. Huai temple chauh a om. Huaiziak a Daniel te khong maw, Babylon gam apan thumna a neih chiang ua leh Jerusalem lam nga a thum chitchiat uh. A ziak chu huai Jerusalem temple a Pathian om chih ngaihtuahna toh a thum. Temple a zoh bang a Solomon Pathian kiang a thumna maw hichi ahi ve. Toupa, hiai Jerusalem a na temple ah gamdang mite leh chimoh mang bang a hong thum uleh van na tutphah apan in ana dawng in. Na mite haksatna nei a hong thum hong tai uleh a haksatna uh ana dawng in. Huai temple a Pathian teng ei ve, mun dang a teng lou. Hileh, tua thukhun thak a chu maw, huai Solomon temple pen a teng nawnlou in chin, gingtu taksa pumpi sung a teng ta, huaiziak a ka temple na hi uh. Pathian temple mi'n tep leh muam nek leh dawn a suksiat leh chu ken leh khoih di. Tuma lam a survey a bawl uh. A dik mai di aw chih ka pom khat. Mizoram kha Christian state hi'n chin, Nagaland Christian state hi'n chin, Meghalaya Christian state hi'n pom leh. Manipur a leh Meiteite chihlouh singtang mi tengteng Christian, Nagate in a, Zomi in a, Kuki hileh Christian. Hiai state li teng a maw, cancer vei teng toh India pumpi a cancer vei a buk kak uleh, hiai state li a cancer vei tam zaw. Hiai state te mi tawmna penpen te. Bangziak hi dia chih khong hon suisui uleh, gingtu hiang a Pathian bia i ngai, hiai Pathian temple tep leh muam nek leh dawn a i suksiat ziak a Toupa'n natna cancer khong leh hon khoih hi mai diam chi uh. Mi'n hiai suksiat leh ka khoih di chi chi. Ken leh amah susia di ka hi chi top. Huaiziakin a maw, i taksa pumpi Pathian in ka temple chi ziakin na suknit ngeingei leh chu serious e ve, thil serious khat pu kha dik ni. Pathian zakdah khoih kha na hi. Huaiziakin tuni'n na lungsim ngaihtuah inla, zu khong dawn a hiai Pathian temple ut leh dah a simmoh huai tak a bawl di na hi diam. Tep leh muam khong toh hiai Pathian temple sunin maimai di na hi diam. Zote papi kem khat ka neih lai, papi khat in, Pa Thang awi, ei maw, ei lawipi, Pasian in zong a za tep di mawngmawng a hing bawl hi ven. Bangchiala ka chih leh a khupawnna di zong nih a bawl. Factory na kisa. En aw, factory dan a khupawnna dia bawl hileh maw, ana tunglam a vang di ahi ka chi. Ka gen nop ah, hiai chu gim i zakna di, i hu i dikna dia Toupa'n a hon bawlsak ahi a. Laizel khu khong pawt phutphutna di tha lou. Huaiziak a na taksa pumpi uh Pathian adin lan un, pom tak hi din. Huai na lat siangthou chiang a maw, hiai Pathian hing temple mi'n na taksa pumpi na khohei dan, na gamtat dan a muh chiah, hiai temple sunga a om ken leh ka deih e, hon chi thei pan di. Tulai na biakin hoih i kidem bawl a, a khovel in leng phat a, a hoih zaw i neih un chu hi. Hiaite biakin hoih e. Hiaite a hoih e. A biakin chu hoih deuhdeuh hileh a sunga teng temple te kha kise deuhdeuh. I Meitei toh i buai ma deuh in tribal colony a EBC biakin kha zan a hon phusia uh hi ven. Huai chu i buai kipan nailou deuh. Dorcas Hall a heutute'n i member te hanthawnna leh thapiakna in va hoh di. Nang leh na man diam hon chi zenzen chin. Ka man ni toh kituak in, i kong hoh lou tel di. Tamveipi chialpi ka bawlna mun, camp ka bawlna mun, tampite'n pianthakna ngahna mun uh. Huai phutsiat a om lawmlawm. Ken leh a mun kong pha ut himhim. Chia va hoh hi ve ung aw. Ka va hoh uleh, a mun ka tun ua chu a se di tengteng se khin ta. A a ding lai muh di om nawnlou. Hileh, a biakin kiang ah saptuam member te na tu likliak un chin a kap pawl toh. A haksatna khong, a thuak dan khong gen uh. Hileh a mun ka va tun leh maw, a gal a ka ngaihtuah sak kei, ka lungmuan a muanna khat om. Ka lungkim a kim. A building muh theih pen tu sia himahleh Pathian temple taktak suksiat theihlouh hiah tampi na om ve uh. Kei huai a khamuang kei. Huai biakin building kisia leh leh, hiai a gingtu tampi tak Pathian biakna hoihlou di, tawplou di tampi om ahih chiang a. Huaiziak Pathian in ka temple taktak hiai. Ngaihtuah un. Meitei toh i buai a, i theih chiat sa bangin biakin tampi Christian te school khong, biakin khong hon suksiat sak a. Pathian in leh khoihlou di a, khoih leh ei ve leh i chi a, i leh leh ngai un. A building te suksiat sang a maw, nang leh nang hiai Pathian temple na kisuksiat, Pathian a dia serious zaw. I melmate'n i biakin building hon halsak uh, nang Pathian temple nang leh nang kihal na hi. Nang leh nang kisusia na hi. Huaiziakin tuni taklam in ngaihtuah unla. Na pumpi uh Pathian pomtak siangthou hi dingin lan un. Huai kha biakna ahi. Den a kon gen bang biakin a va pai in, va bia in, zoh chiang a biakna tengteng zou na kisak leh, zou teuh lou. I Tedim ah Doctor, Reverend Doctor Dosuanmung, tun chu a si khin a, Covid lai a si ahi. Huai mipa kha mi chitak mahmah in chin Bible College Tedim ah a nei a, Rangoon ah Zangkong a chi ta, Zangkong ah leh nei a, sawng giat a sang building lian a lian. Hiai mipa kha laibu khat hon gelh in chin, a laibu min hiai ve, ken a laibu leh ka nei a. Puak kawikawi theih Laisiangthou sang chih laibu hon gelh hi vo. Ei pau in siang takin gelh leng, mun tuamtuam a puak tuahtuah theih Bible College chihna hi. Theology hon gelh. Tun Lamka bang a Grace Bible College mun khat a om a, Dorcas Road ah. Mun teng a suansuan theihlouh. Hilele hiai pan a laibu gelh chu puak tuahtuah theih Bible College chia, theology a paipaina kua tengin a sim theih, puak kawikawi theih Laisiangthou sang chia a gelh bangin a, eno, mun tuamtuam a a pai kawikawi thei Pathian temple na hi. Huaiziakin na omna munmun Pathian temple a omna mun hi chetchet. Huaiziak a maw Pathian in Mosi kiang a, Mosi, na khedap suah in, na omna mun siangthou ahi. Bangziak a chi a i chih leh, Pathian ta khat Mosi a omna mun Pathian in ompih ahih ziak a mun siangthou mai, thil nin khoih theih vual hilou. Etsakna din na lawmte toh, na inkuante toh kigamlat deuh chiang a zu bang khoih ngam. Kuamah in hon muh louhna mun ah diktatlouhna khoih ngam, tuan kawh Pathian temple na hi. Huaiziakin tuni'n a dang tampi gen nawn kei leng leh, Toupa, ka taksa pumpi na tenna na hi maw. Na om nailou, na tenna. Tulaitak a, eno, ORC ah, hiai ah main hall ah om i ve. Hiai mun i omna uh ahi, i tenna uh hilou ahi. I tenna taktak uh Kanan veng ahi. Huai bangbang in Pathian biakin sung a om ahi, na sepna mun a om ahi, na nekzonna mun a om ahi. Hileh a tenna taktak na sung a teng ahi. Huaiziakin Pathian tenna susiatna na chu Pathian in dawm lou di mai, khoih di ahi. Huaiziakin a hon khoih ma in a, Toupa, ka taksa pumpi kep siangthou di, a chowkidar dia kei non koih e voi. Huaiziakin ka kem siangthou di, nang a hi din. Mi nih a temple ka pumpi a muh a, ka khohei ka gamtat a muh chiang a, ka sung a om Jesu a muh nuam di khop in a, na temple ka kikem siangthou di, hon panpih in, chia thupukna na lak theih leh Toupa houpihna hi khin ahi. Huai ban ah Christian hinkhua i chih kha, the flesh versus the spirit ahi chi kei ve ken. Khatvei ding tou zaw lou aw. Tou leh kham lou tai maw maw, na mel ua kithei uh. Na tou kham dan. A mante, i din tou, di khatveivei chia din tou ka ut louhna zun tha de pawt sau, sau chin. Pawt ve tua. Ne, minute 3 aw, minute 3. Minute 3, minute 3. Ching tou pah hulul sek. Ziakin i gen nop poimoh i sak la tam a tam. Ahihmanin a, pan tou pahpah hi ding a. Kim nailou deuh maw. Nou leh ni thum bang kithuah khawm tu i hih tak ziak tawl sim mahmah ta. Na hi uh chih kithei a, ahihleh bangteng i leh zou di kuan pen mai ziakin tha i la thak zel dia. Theih tawp a pang hamham dingin a, i kitheisak, i kingen thakthak ahi. I pan hi dia, kim sipsip kingak zou lou i chi mai di. Pianthakna i chih kha, Christian hinkhua i chih kha, the flesh versus the spirit. Ka gen nopna tuh, piangthak i chih ziak a maw, i hinkhua lui, i duh i deihnate leh om om lai. Hileh thil hoih hih utna chu ei a leh om ta, hiai tegel a ki-versus hi ve. Hiai tegel a kisual den hi mai. Huaiziak a mi piangthak khat pumpi ah nature nih om ta chi ve. Kha deihdan a nuntak utna, sa deihdan a hin utna, hiai tegel kha ki-fight, kisual, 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 kisual. Huaiziak a koi pen na vualzou sak dia chih, zan a kon gen bangin na awnna lamlam a vualzou hi ve. Pathian in a, sa dan pen ka susi dia, kha dan pen ka hingsak, chi'n khat hong thahsak vengveng a, a khat hih utna lungtang cha hon pe lou in chin. Christian himhim i pianthakna dia leh maw, a choice, deihtelna en i bawl ngai. I Christian hinkhua leh niteng a deihtelna i bawl ngai. Huaiziak tak a Jesu'n Peter kiang a, Peter, hiaite sang kei non it zaw hia? I chin chin i zan khua nga man, beng un chin man lou. Hileh Jesu thupiak a nga hon mat leh, nga tam tam man in chin, huaite toh genteh din i ngaihtuah dia. Peter kha nga beng mi ahih ziak a a share di zah leh na buk khin ta di. A dreams chin i, long dim leh ta kai khia i chiang a, a tawp a, a man di zah, a share di zah khong, cha na ngaihtuah khong a om lai tak leh inteh. Jesu'n, hiaite sang kei non it zaw hia? A gen nop chu maw, na hinkhua koi pen it huai zaw na sa, a choice nang na bawl di hi gige. Khenkhatte'n piangthak hi ngal leh zu duhlouhna leng piak di ve. Khamtheih duhlouhna leng piak di ve, chi uh ve. Mi khat bang chu ka kiang a, a ta ka hih ngal leh zu duhlouhna leng piak di ve, hong chi'n chin, zu duhlouhna pia hen la, an duhlouhna leng pe leh na ut diam? A huai tantan zaw leh ut khang chi. Ya, ya. Behiang khua kiang a Elkanan, Zote khua khat om in chin, pa pi kem va zang khai veng om. A hausa pau kha, a siang a gen a number 4 addict, zu addict. Amah chu sum a buai lou hi mai, bawng, amah chauh leh 70 khong nei. Khamtheih man diam lou chu bawng zuak hi mai. Huai lam zau teng a theilou khat leng omlou. Leh kem ka va neih leh hong piangthak in chin, huai zoh nung kum 4 zoh a Behiang a chialpi a ka va pai leh, ka tunna hong pai in chin, Pa Thang, na bag inn apan biakin tan ken hon khaisak di, ken hon koih kik di, ka hih theih omsun, midang na na tawisak lou di. Hong khaisak zel, lampi a ka pai ka kihou kha, en di Pa Thang, kum 4 paita ka khua ua kem i neih lai ua, piangthak leh bangzah hiam tak om uh, kei leh huai a piangthak. Ka lawm piangthakte toh kei ka thumna ua kibang lou khat om ahi. Na lawmte bangchi thum, nang bangchi thum ka chih leh, ka lawmte'n, Toupa, number 4 duhlouhna pia, zu duhlouhna leng pia, huchiin na nung ka zui di, chi a thum uh. Leh ken huai thumna dik hi dia koih lou nga, i chi a thum ka hi. Toupa, number 4 duhna pia, zu duhna leng pia, hileh huai sang nang kon tel zaw di chi'n ka thum chi. Huai gei ve. Duhlouh ngawl toh duh ngawl koi haksa zaw himhim di. Khenkhatte'n a duhlouh leh ngawl zou lou uh te la. Duhlouh ngawl toh duh ngawl, duh pipi a ngawl chih kha, Ngaihtuah lechin, i duhlou chu ne lou a ngawl zaw ve. Duh a i duh khat, kei a dia hoihlou chih i theih nung a i ngawl chu maw, manpha lou tel. Huai bangbang in a, zu duhlouhna Pathian in hon pe lou a, duh semsemna hon pia, khamtheih hi ut semsemna hon piak lai a, huai duh pipi na pia Jesu deihdan a na hin leh, Pathian kipahna khoih kha hi chet ni. Huaiziak a, i duh nawnlouh nung a Jesu nungzui chih tuh a manphat di zah a manpha lou. Huaiziakin a, Christian hinkhua kichi a versa sa ahih ziakin, hiai, hichi ken tu hiai chi kei ve. Thil hoihlou hih utna leh i pianthak nung a om lailai in chin, thil hoih hih utna leh om lai in chin, den a kon gen bang, hiai tegel kisual in chin maw, en aw. Thil hoihlou non hih leh, guilty feeling kisiam louh tanna om kawmpipi a zingchiang hih lai di chin a, hon hih toutou, hon hih toutou, a tawpna ah hon siam louh tan leh om nawnlou, khelhna lampi ngen tawn di chin a. Thil hoih hih utna pen ana kiamsuk, ana kiamsuk, ana kiamsuk. Thil hoih leh hih thei nawnlou khop a na Christian hinkhua om thei. A lehlam ah, thil hoihlou leh hih utna om, thil hoih hih utna leh Toupa'n hon pia chia, thil hoih non hih leh, a zingchiang a hoih zaw sem a hin ut di chin a, nang leh hong kipak ta di. A hoih zaw sem a hinkhua hon zang ut di chin a, Pathian toh na kifellowshipna hong hoih deuhdeuh chiang a, hiai thil hoihlou hih utna pen ana kesuk, ana kesuk, a tawpna ah thil hoihlou hih utna ei ah paikhe ta chih om thei. Ei huai tan i tun ma, ei zoh louh man a, kuamah leh diktat om zou ta lou zen ti, chi mawk. Ei hal louh man mi teng leh muang maw. Huaiziak a maw, a kiversa in, koi pen a thupukna bawl di na hiam? Ngaihtuah vengveng inla, huchih lai in a, piangthak chih ziak a maw, numei leh pasal kal thangtat utna i chih khawng om thouthou lai hi. Huaiziak a hih lum un chi. Huai chu bang ahia chih leh kingaihna nin, sianlouhna, hukna, lanna, lunggulhna gilou leh deihgawhna i chihte, Pathian ta na hih nung ua leh om thouthou lai ahih ziakin, hiaite hih lum tawmtawm un. Lou khoh toh kiban ka satna khat om hi ve aw, pianthakna i chih, en aw. Singtang lou kha bang ziak a i chih a i khoh a i chih leh, buhchi kha hat lou hi. Khan leh khang hat lou. A dep mang thei di thil dang hat zaw nak. Huaiziak a buhchi pen a khanna dia, a dep mang thei lingte ahihkeileh, loupa dangte bawh khiakkhiak, bawh khiakkhiak hong ngai chin uh chia a buhchi pen hong khang. Huai bang a maw, piangthak tungte bang maw, na thil hoih hih utna pen hat lou ahi. Deng a deng del lai ahi. Huaiziak a, hiai lam a a dep mang thei dite na koih khiakkhiak kei leh, hiai thil hoih hih utna pen hat lou, hat zou lou ahih ziak a hong khang pah hehu teuh lou. Hileh lou hon khou a, buhchi hat lou ahih ziakin a dep mang thei dite hon kikhou, nih vei thum vei kikhou, huaite hon lak khiak chiang a chu, a dep mang thei hai chi dangte, hat leh hong hat zou nawnlou, hong pou zou lou in chin, buh pen hong hat zaw ta, huchia a gah nek di a om bangin. Nidang a i lampi tot ngei hetlou, i hinkhua zat khak ngei hetlou, hong hat hehu lou peuhmah di ziakin, a hat zaw na duhna, na deihna, hiaite na hep khiak a, na hih lup tawmtawm kei leh, hiai a tua a sel thak pen in mun nei zou lou ahih ziakin a, a dangte na hep khiak ngai ahi. Huai banah, pianthakna i chih kha, suahkhia un paikhia un a chih om in chin, huai chu bang, hehna leh thangpaihna i chihte kha mihing a om ahi. Den a song in hon gen a, mi lungtom ka hi, heh pah, ka kiang a van om teng toh ka heh chia kuan pah. Leh ka pianthakna in nakpi tak a hon lungduaisak ahi a chih kha ahi mahmah hi. Huaiziakin a, hehna i chih khong, thangpaihna i chih khong, mihing a om ahi, hilele mi piangthak khat in chu mi khong hamsiat toitoi. Khenkhat bang maw, pa khenkhat a pau a gitlou dan, a zite khong a zahmoh kho kou. Tate khong a mel puak uh khong toh poh kou suk e. Gitak gilou om mawk uh vo. Huaiziak a na tate khong na kampau a maw hamsia loh toutou na hih khak laulau ahi. Huaiziakin hehna i chih khong mihing a hong pawt nak ahi. Hilele huai na heh chiang a leh maw, a reaction la lou teitei dia Pathian khut a kikepsak ngai. Huai banah, a sia kideihsakna lungput, huaite paikhia un chi. Hichiin kon chi dia, zan in leh 27 Sector Assam Regiment te, Assam Rifle te maw, Commandant pan gen in chin. Hiai ah, Centenary Hall ah. Nou Christian te bangziak a na ki-it lou? Na Bible un ki-it un na chi lou maw? Kihehpih un na chi lou maw? Na lak ua hih dia hoihlou ka sak tuh. Kua hiam lawi khat in buaina hon bawl leh Hmarte in, kuate a tua buaina bawlte, Zomite, Zomite. Huai hon chih chiang Hmarte a khangthakte lungsim a Zomite gilou ei ve chih a chi tuh na hi uh. Huai bangbang in, tua buaite kuate a Kukite Hmarte ahi na chih chiang a khangthakte'n Kukite Hmarte hoihlou ei ve chih a chi huai tuhtuh na hi uh. Huaiziak a, a sia na theihlouh kal ua a sia kha tuh toutou na hih ziak un a, na lungsim put uh bawl un, a chih kha dik sa mahmah kei. Huaiziak a thil sia hi a i theihna nana chu i tate leh gup lou di. Sia ahi, hoihlou ahi. Ken maw, i nam a leh hi, saptuam vai khong a leh hi, i heutu taktakte kha a hoihlouhna uh mu kelkul a i va gen ngamlouh kha i siatna bul uh ahi chi kei. En kha i va pai chiang khong a, nang mahmah di na hi, hoih lua na hi va chi, a hoihlouhna lah i theih. Huai i va chih teitei chiang a tawpna amau hoih hong kisa un chin, a thilhih tengteng uh dik hon sa uh. I theihlouh kal a maw, thil sia tuh toutou hi. Hoihlou i sak khat tuh, na thilhih dan hoih ka sa kei e khai. Hiai chu i nam a din damhuai kei e, saptuam a din damhuai kei e. Upapa ahihkeileh nam makaipa, amau mun mahmah hoihtakin gen leh kuamah a heh di omlou ve, i gal gen chiang mi heh uhi. Huaiziakin a sia kideihsakna lungput chih khong leh koih khia uh, pai khia uh, na tate kiang a leh Hmarte khong, Kukite khong mawk gen thak kei un. School khong a i naute khong leh hong kihouhou ahi diam a maw. Ka tanu nu neu pen bang khatveivei a thun a, thadu ti mawngmawng chi mawk na kei ve. Bang a chi na dia school khong a leh hong chi zel, thadu ti mawngmawng chi. Huai kha na chih nawn hetlouh di ahi ka chi. I theihlouh kal a, hiaite lawi mawngmawng i chih chiang, i tate lungsim a hiaite lawi chu mi gilou lawi. Huaiziak a, a sia hi a i theihna nana chu tuh sawn louh di, piak sawn louh teitei. Huai banah kigensiatna i chih khong pai khia uh. Ei mite bang siam lou tel ve kigensiat i chih. Hichi'n kon chi di, na hinkhua maw, kua hiam khat in YouTube hiam ahihkeileh bangbang hiam khong hon post in chin, na thil et dan ah, thil hoihpi mi na post lai leh a hoihlou zawng a na et teitei leh chu mi negative na hi. Huaiziakin a, post di na theih kei a, comment di na theih kei leh gelh sese dah mai ve. Kigensiatna i chih khong, kisimmohna i chih khong, a chi leh tuh lou di, ei a leh pawtpawt lou di. Ken i chia chi kei. Na innsung a maw, na nupa khong a na kihou chiang a, pastor pa thugen dan, upate vaihawm dan chih na gen ngeingei leh maw, pastor te, upate bangmah sim nawnlou di uh. Biakin a i kikhop dan, a pai dan khong, khatveivei nong kikhop sunsun chiah, la sak dan uh, la pi dan uh, conductor la gen nop hau chih khong a, a negative zawng a na muhte innsung a na gen ngeingei leh na tate kikhop ut lou di uh. Huaiziak a huai chi tuh lou himhim di, mi gen lou di. Tulai khangthakte ka kipah dan chu maw, gitlouhna khat nei na un chin, mi gen se leh chin pom hetlou uh. Mi gen ngailou pi chi mai uh. Bang lak a, huaiziak a kigensiatna i chih khong bang leh paikhia di uh, huai chiang in a kampau zahmoh. Papi khenkhat hotel khong tun chin zahmoh thu khong gen gen mawk uh. Ka taktak ahi. En aw. Hiai ka kam Pathian pahtawina di leh Pathian in a hon piaksa khat zahmoh thugenna dia ken chu phal lou. Pathian kiang a leh ka kilatna ahi a, kei kha thu khong ka gen chiang leh mi khong sukhalh theihna din khatveivei chiamnuih ka bawl hun om ahi ve. I leh Toupa chiamnuih thanghuai zahmoh tuh bawl lou teitei din ka kam hon umsak uh. Huaiziakin a kampau zahmoh i chih khong takin ngaihtuah lechin khamitlouhna, Pathian neihlouhna kilatna hi pen mai. Na kam suakte uh chi sawh hehpihna tel hi heh. Mi nek a a lim hi heh. Huai zoh chiang a zuau thugen paikhia un, tawpsan un. Khatveivei chiang i gam khong WhatsApp khong et chiang khat in thu hon gelh, a taktak di sak chiang khat ten a taktak ahihlou in gelh. Zuau ngen i leh kilawm. Huaiziakin a, unaute ka hon ngen. Zuau ahi chih i theih kelkul chu maw, post sese dah mai ni, gen leh gen kei ni. Kanan veng bang chu ei tengin thutak gen leh kikheng zou di. Bangtan hiam a. Huaiziakin a, WhatsApp khong a siat theihna di, midangte hoihlouh theihna di, na na chu gelh lou di mai. Gelh di theih kei leh dai mai di. WhatsApp khong a maw, thil hong kigelhte va et leh ki-ip lai in chin gelh suk dia hoih. Huaiziak a kei bang chu maw, group ka telna thum chauh a tel kei ve. Ka innkuan group a ka bawl a, Dorcas Hall a ka sepna ka tel a, lawmte kithumpih group ka nei ua, huai a ka tel a, a dang a kei tel lou. A ziak, bangbang hiam khong i va muh sese chiang a i lungnatna di om thou ahi aw mihing. Huaiziak a i tel tawm leh kimu lou hi mai. Tuma lam a, USA a, i Zomi pi uh numei khat dawr bawl in chin, min gen, gen siau hi vo. Sum muhna leh dik kei uh chi dan uh chi dan chia gen sia siau. Hileh aman khatvei mah leh comment pe lou in chin mi khat in bangziak a hichi tuk a thil gilou nang toh kisai mi non post ua khatvei leh na dawn louh bangziak a i chi leh. Huaite khong i dawn man takin dawr i bawl zou di. Chi hi uh hiau lel hi. Huaite khong i et kei leh kimu lou lel, mi na ut zahzah in hon gen leh leh en en kei leh. I va et phuang chiang a i hehna di khop leh na om om e maw, mihing khat. Huai chia en aw, Pathian thugen khat hi tawk leng leh maw. Beh leh phung nei ing a, tanau lai na nei ka hih chiang a, nam vai a leh, saptuam vai a leh, mihing khat in chu i gup om chiat thou hi chu maw na chi uh hia. I awn zawkna om e ve. Hileleh huai i awn zawkna, i gup, i gup louh chih khong leh gen gen ngai lou. Gen kei leh chi leh maw, hiai pa chu huaite beh hia, huai gum ngeingei di, hon chi thouthou. I gup di leh hon thei uh thouthou. Huaiziak a i hai khong va tak latlat ngai lou. Huaiziak a zuau khong hia i theihna nana leh tuh gen lou. Huai zoh chiang maw, Timothi thon khatna bung 6-na taikhiaksan un a chih om e. Taikhiaksan un a chih tuh bang ahia chih leh, lungsim siate taikhiaksan un chi tep mai a. Lungsim hoih zaw om kei leh a se diak mi om hi vo. Khat leh nih tukhawm leh mi gen teitei. Pasalte phadawm deuh, numeite bang chu maw, mi gen se diak committee. Zen. Mi gen se committee member. Pasal leh maw mi gen suihsuih om uhi. Mi gen gen mai. Hoih a sak uh om lou. I chih khat kon gen zenzen di, a million dong tuan kei ula. Paite tribe vai, Zomi vai, i chih khong a i nam hong khawk lou mahmah ve. Tu chiang a chu ken bangchi tan tung a chih leh ka thei kei a. Huchih lai a maw, saptuam a heututen kha, nam makaite banban a mu in chin houlimpih. Bangteng bangteng i leh, i nam siatna di zaw hon gen kei un, a hoihna di ahih nak leh hong tukhawm unla, kilemna bawl un chia. Dorcas Hall a heutute tai tuah in chin, kei leh mun thum hiam a tonpih kha uh ve. Kei chu min naupang khat in hon koih lel in te chia pau hetlou di. A poimoh leh thumna khong va neihsak di chia va zui kei ve. Mun khat ka zuihna uah kha, huai heutupa inn a ka va hoh uleh, heutu dang khat kon gen chiang a, huaite khong ka theihsa nek guk. A dang khat kon gen chiang a leh, huai leh ka theihsa nek guk. A dang khat kon gen chiang, huaite khong ka theihsa chi. Kei pau hetlou dia hohpa kidek zou lou nga tawp. Heutupa, i nam sung a diklou nang hi zaw di ve te. A ziak chu en ve, kon gen teng uh hoih na sak om lou te leh. Midang hoih i sak a om nawn kei leh chu ei dik nawn kei chihna hi. Ka chih leh hong heh sim in chin. I chian chi lai ve, huaite khong toh lemna thu di leh leh ka tukhawm kei di chin chin. A tawp a, na piangthak hia ka chih leh, ka pianthakna zaw hon ging lel ko. Ahihleh maw, na pianthak ziak takin kon ngen di. Huai na muhdah, na iplah mahmah pa, piangthak na hih ziak takin Jesu min in na ngaidam zou diam? Ka chih leh, hong kingaihtuah vengvung chin, a dek hon khut. Jesu min na chih leh chu ut kei leh leh ngaihdam mai ngai lou di. Chi net nu thi. Jesu min a ngial chu chu ngaihdam mai ngai di hon chih leh hoih ka sa himhim. Khenkhat in, a Pathian thu pen a tuam ei voi, kou hehna a tuam khong chi mawk. Huai i heh i lungkimlouhna pen i Pathian nei in a ngaihdam zoh teitei di voi ngal a. Huaiziakin a lungsim sia hia i theihna nana chu kikholhpih tam kei, pawl tam kei, ol lou di uh ahi. Mi chitak, mi thutak i pawl leh maw, ei leh thutak i. Huaiziak a sapte paunak bang a, na lawm kua a chih hon hilh in. Huai zoh chiang mi bangchibang na hia chih kon hilh kik di. Lungsim sia khat toh kithuahthuah khat nei leh chu mi in leh mi lungsim hoih dan koih tuan lou di. Huai zoh chiang maw, lawm hoihlou taikhiaksan un a chi. Den lam i leh kon gen. Na hinkhua ka pan thak taktak di na chih leh chu na lawm kheng aw. Huai pa toh na kithuah, huai pa toh na kizui chiang, zu dawnna in zu in hon tonpih a, zu leina mun hon tonpih a, khamtheih hihna mun a hon tonpih zel lawm na neih leh number one ah tawp taktak na sawm leh kithuahpih nawn kou, khek aw. A lampi masa penpen ahi uh. Na khek kei leh chu maw, a tung a nih vei thum vei va nial zou lechin leh, a tawpna lut kik thouthou di na hi. I society a hoihlou ka sak i lawm ngaih luat in maw, lawmte va ngohna chih hi pah kei leh leh, i lawm ngaih luat in i hinna tampi a hoih di lai susia hi. Huaiziak a zi neite bang chu maw, na zite uh na lawm hi mai lou. Midang leh ngaingai nawn tuan lou pi. Lawm hoihlou in omdan hoih a susia chi lai ve Bible in. Huaiziak a lawm. Khalam ah maw, biakin hon naihsak thei, na hatlouh lai leh hon thumsak thei i chihte lawm hoih in chin, hon dawnpih thei, hon khoihpih thei i chihte kha, na lawm hoih na sak leh, hon dawnpihpih, hon khoihpihpih din chu a tawp a pawt ngap nawnlou a lupna ngak a na om chiang veh teuh lou di. Huaiziakin a lawm hoihlou hia na theihna nana tuh, tuni'n na pianthak toh kiton in khawlsan gei aw. Huai zoh chiang sum leh pai deihtakna, hiaite leh taikhiaksan un. I gam a maw i theih chiat sa, sum leh pai deihna uang lou mahmah ziakin khamtheih bang zuak suk poisakna om nawnlou. Zu bang zuak suk poisakna om nawnlou. Sum muhna dia i nak leh, unaute kon ngen di. Na sum muhna a dik kei leh inn leh lou hoihtak lam zou lechin leh na tute'n lungmuang tak a luah tuan lou thei ahi aw. A kim a kiang na pai khak chiang nidang a zaw kou a hia chiang na mittui luanna maimai di khong leh lamkhiak thei. Huaiziakin a sum leh pai deihhuai mah, ka basic needs a ka poimoh masa teng leh a lei zou lou mah hing. Kou evangelist te, pastor te khong leh ka loh uh tam nai kei. Ka loh uh leh, ai, taka ka zek kei uh leh, loh lak nawn ma ngak lah kei uh. Khatveivei chiang a kibaman. Sum deih mah ing, hilele, a muhna diklou na nana tuh kipahpih kei mai ni. La kei ni. A siangin kon gen deuh khatvei. A mi a si khin ta. Zingkal khat ka inn uah ngoh in chin. Polythene, hilou, newspaper a kitun thinthen in chin. Ka veranda uah, innsung a leng lut ulou, veranda kihou ni pathang. Ka keu leh a bag hon sawk khen chin, huai newspaper a kitun lingleng online, hiai nang a dia kong piak dek chi. Bang a ka chih leh en lechin. Ka et leh 2000 nawn ngen, lakh 2. Bangchidan a koi apan a ka chih leh, a kipatna dong sese kei leh te hoih diam chi mawk hi. A kipatna ka theihlouh ka la mawk di. Ka chih leh maw, chingpi ka va kap a, ka lohching a, a sawm a khat nang hong pe dek. Na piak ngam leh biakin a pia. Ken chu maw, a muhna leh diklou chiang a zang ngamlou di ken. Ka deih kei ka chih leh kipasakna vial chiang chi. Ka u leh kipasak ka hi di, ka account a ken lakh 2 nei ngeilou ka hi, deih mah ing, a sum en lah mah ing. Hilele a kipatna diklou himhim mai chia, ka deih kei himhim, hiai na sum ka deih kei, tawi kik aw. Ka chih leh la vat in chin. Kipasak kon chi ua, poisa diklou ken. Huaiziak a kipatna diklou na nana tuh la kei mai ni, Toupa'n a tang di, hon ngawlsak tuan hetlou. En la huai thou ve, lakh 2. A sep theih tam lou thou ta maw. Hilele, a kipatna diklou na nana, Huai mipa maw, a kuan kik a, ana kaplum kha chitchiat uh. Pathian in leh awilou mah inteh. Huaiziakin ka hon ngen pate, tuailaite, lungsim siate kihepkhiaksan unla. Lawm hoihlou, na khalam hon panpih di ahihkei nak leh pawl kei mai inla. Lawm thuahlouh ziak a si omlou ahi. Huai banah sum leh pai deihtak luatna pen taikhiaksan un. A diklou ahih naknak leh tuh kipahpih kei mai. A pa pom ahi. Hiai en zual leng. Hiai T-shirt kha. A tunglam Adidas kigelh in chin, a nuailam Levi's. Ei tupa Reverend Kamchinkhup in khatvei camp ka zatna thugenna ah hichi dan deuh khat hon gen chin, idea khat hong piang a kon bawl ahi a. Hichi a gen hi vo, heutupan, USA a Bible zil a ka om lai a khatvei ka lawmte Burmate khat toh hotel ah coffee dawn a ka tut uleh, ka lawmpa T-shirt hiai lam Adidas kigelh in chin, hiai lam Levi's kigelh. Sapte khat in lamdang sa lou mahmah chin, en, en. A tawp a hong pai pen chin, "Excuse me, na T-shirt kua bawl a chih ka thei nuam, kon etsak thei diam?" a chih leh ka lawmpan, "En o," chi. Hiai mun a et leh, "Made in Myanmar" chih kigelh zomah chi. Huai ka sak dan. Hiai mun a Burmate bawl chi, hiai mun a Adidas, hiai mun a Levi's. En o, T-shirt khat company nih pangkhawm a bawl nailou uh. Hiai T-shirt tawi lam aw, Adidas te kia pe lechin deih teuh lou di uh. Levi's te leh deih lou di uh. Huai bangbang in, na kam in thil hoihpi a gen lai, na khut in khelhna a khoih zel leh tuh, hiai company toh hiai a kibang lou suak lou di. Huaiziak tak a na pumpi uh, na khut leh tel in, na kam leh tel in, na mit tel in, na bil tel in, na khete, na pumpi tel in lan un. A siangthou Pathian pom tak hi din. Kam in ut teng zial suk. A nitak chiah huai mah a Pathian kiang a thum lai. Toupa dia a koih pen leh pom huai di. Unaute, ka hon ngen, a guh lawk dawk zen a i gen mah ahi. Na kam Toupa din lan aw. Ut teng guanna in zang ko. Ut teng leh gen khe dah aw. Hamsia kilawhna hi. Na mit bang leh maw, ut teng etna in zang ko. Na phone khawng a na et zelte bang a chih khawng leh, Job bang in chu maw, ka mit toh thukhun ka bawl chi. Ka mit toh thukhun ka bawl, hiaite en lou din, hiaite en din, a chih bang in a, i phone te khawng bang a leh, numei leh pasal kipawl lai khawng, sexy deuh khawng, et lou di mai. Ken e computer ka lak nin, mi khat in phone hon leisak nin, ka nu ka lansak a. Hiai kei a ahih sung, chihmoh ziak a leh zuak khiak theih. A dang deih ta, hiai zuak khiak theih chih leh om thei ahih ziakin kei a ahih sung teng lim hoihlou ka en kei di. Chia Pathian kiang ka lat mai ahi. Khatvei a dan ka gen leh Mumbai a camp bawl a ka pai lai in tuailai khat, laisiam mahmah. Na thugen hi ka sa lua, Pa Thang, ka computer toh ka phone kon tawi dia, hon latsak aw. Lim kilawm lou om teng ka delete phot dia chi. Kum 7 hiam a pai ta, tuni tan Pathian hehpihna toh siangthou takin ka zang chi. Na mitte leh Toupa din lan aw. Na bil a na zak nop thute leh bang a, bang la khawng a. Khenkhatte'n zawl la a ngaih theih lai diam, a sak theih lai diam chih khawng i question uh hia. Sa thei tham e, i kam vang e voi. Za thei tham e, ngai thei tham e, i bil vang e voi. Hilele huaite khawng ngaihna din a pam maih lou ta. Bil hon bawlsak pa adia Pathian thu zakna di leh thu hoih la hoih zakna lou din zaw pam maih lua. Huaiziakin, i muk i kam i sa pumpi Toupan kei a chih ziakin a neipa kiang mah lat piak khiak. Hoih ka sa, hiai ah, en aw, Kilakna bung 3-na na sim uleh saptuam khat Jesu'n kon kih, ka luakna suak uh a chi om. Kanan saptuamte Jesu lai hon khak leh bang a gelh dia, kon kih mah a chi dia. Ka luakna suak uh. Hichi in en leng. Hiai en zual dia. Hiai bottle hoihtaka na et uleh maw, Coca-Cola chih hoihtaka a mark kigelh ei ve. Pepsi te kiang pe leuchin deih teuh lou di uh. Sprite te kia pe leu chin leh deih tuan lou di. Coca-Cola te'n amau a ahi hoihtak a company in chiamteh seal tat. Huai bangbang in maw, unaute kon gen aw, kon gen aw. Na pianthak a kipan Pathian ta van gou luah di na hi chih Kha Siangthou in chiamteh. Van company ve te la. Company tuamtuamte, China te company te na bawlkhiakte, USA, India, koi teng ah, khovel pumpi a kithehdalh bangin, van khutsuak, van company leitung ah Pathian hoihna a represent khe ding a Toupa'n hon koihte. Huai banah hiai chi'n en zual leng. Korin laikhak nihna bung 3 tang 2 i sim khawm uh aw, kisukhalhna kawmin a neu sim chichiai na. Sim khawm ni leh, khat, nih, thum. Noute mah ka lai uh na hi uh, mi teng theih leh sim theih. Koute lungtang sunga kigelh laikhak na hi uhi. Laithon, letter na hi uh. Laithon himhim kha, a sunga te i theihna dia va sim phot ngai ve. Hileh, sawltak Paul in chu na hinkhua uh laithon ahi. Min na hinkhua uh a muh chiang ua Jesu Khrist a sim pawt di uh. Laithon chih ka gen, ka lungsim hong suakna khat. Bible zil a South India om lai a kha, ka zi toh ka kiten mah uh. Nakpi taka kingaihsan lai chi ni. Kei Bible zil a om, amah Imphal ah college kai. Huai lai khong a phone chihte omlou chiang a, laithon kigelh in, pek tampipi kigelh in, a nuai lam ah PTO. I kang ki a laithon bawm bang a pak lem khong om chelchal laite maw. Na lung uh leng pawl om thou di. Ahihleh kei kha, nitaklam chia kimawl ut ka hih chiang a, college ah leh volleyball bengbeng, football chu siamlou lou mahmah ka hih chiang a, pek ut lou kei ve kei. Football siamlou, ka lawmpa khat bang kon gen ve diam in, tua Delhi a i pastor pa, Pastor Suan Khan Hau toh. Mah leh siamlou hi mai, football boot a but chia siamlou zaw sem. Khe vuak a a dan om. Za sawl leh leh heh ken te lawm hoih khat ahi ziak kon gen. Kei leh siam kisa lou lou mahmah ing a, ka tapa pa neu deuh lai football hong lunglut in chin. Bawi, pek dah mai aw, kei siamlou lua, nang leh siam dian gingta lou ka hi. Ka chih leh hong lunglel in hong khawl vang lak hi. Volleyball chu beng mun lou mahmah ing a. Kei leh kipak ta, hih thei leh kisa kei. I leh niam deuh hang a, kei chu a supply khong a pang zel. Bible College ah leh volleyball khong bengbeng nitaklam mai nak leh kimawl. Ka zi toh lak ka kingaih lai chia laithon. Kikhak khak ka hih chiang a postman hong pai chiang a laithon ngak ngai. Huchi kei leh a mi thei seng lou chiang paisan pahpah. Ken ngak man lou ka hih chia ka lawmte khat William Khai kichi tun amah leh USA om a. Amah kimawl ut lou ahih chiang a nitaklam chia kei laithon di na ngak. Postman pa hong pai di ngak. Na tu ki, ke dam khothang chihna leh. Ei! Na la pah in. A lak zoh bang taniam chiang a ka kimawlna kiang a hong pai in chin. Sia Thang, na laithon di na lupna tung a koih kai maw? Pai tan chu phadawm. Kinak ngaih tak uh chiai. Ang chi sese. Aman ana sim zou vek zel dan. Ka gen nop ah, ken leh maw poisa lou, kum 7 Bible hong zil in chin, laithon khat vei leh mu lou ahi chia, kei a a kinamtak thei leh bang a chi dan, kei a simsak vet kei. Ka gen nop ah laithon kichi kha, a sung a bang kigelh chih i theihna dia i sim ngai ve. I leh leh hiai a sawltak Paul in, na hinkhua uh a kimukhia, mi non muh chia, hiai pa zaw Jesu nei hi vo. Jesu it hi vo. Huai kem a a lut nung a hinkhua kikhek hi vo. Chia Jesu Khrist a dia laithon na hi uh, mite sim theih na hi uh. Na hinkhua kigen chiang a, kem a zaw lut mah e, ngei ngei zel. Uang zaw lai. Ang chih maimah leh chu Jesu sim pawt lou chihna. Mi khat bang maw pianthak leh Bible thu va theih beh ahih chiang a, a gitlouh suk. Va thei hun phet, zite philna khozang chi om uh. A zi bang na pianthak mah ngaihhuai ei. Baihlam thou ei aw. Bangzah hiam va theih beh i chia pai chia gilou, i gitlouh suk zaw lai chi om thei ziakin. Huaiziak in ka hon ngen a, Laodicea saptuamte Jesu'n kon kih a chih bangin a Christian khat hon neitupa dia kihhuai hi khak lauhuai. En aw hia, alu kon koih a. Alu kha thil tengteng toh huan khawm thei hi maw kilem. Bawngsa toh leng uan khawm theih, aksa toh leng uan khawm theih, uisa toh leng uan khawm theih, kelsa toh leng uan khawm theih, belamsa toh leng uan khawm theih, uisa toh leng uan khawm theih. Amah chauh a leng kan theih zomah, malta meh dia leng zat theih. Ngari toh leng kituak zomah lai. Huai zoh chiang a, eno, zawngtah toh bang kituak zaw sem lai. Alu thil tengteng toh a kilem bang a, alu Christian. Zu toh la kituak. Khamtheih toh la kituak. Tuibuk toh la, kuva toh la, laizial toh la. Thil tengteng toh kituak Christian chih lawmlawm chu Pathian adin kihhuai di. Huaiziakin tuni'n thupukna leh lau la Toupa, ka taksa pumpi na ngaih ziakin ka kikep siangthou di, kei mohpuak ka hi. A chowkidar kei ka hi, hiai na temple. Kei hatna ah bangtan mah ka na pang zou kei sek. Hileh huaite ka hih dek chiang nang kon itna liansak semsem thei din na itna muchiansak in. Hon panpih aw. Mi kipan thak di na na Pathian lunglut ahi. Zaza na pia, koih khek se leng ngai kei. Ngeingei a pawt. Eno kem khawng lut in thupukna la na lak kei leh ngeingei a pawt na kisak lai a maw se zaw di na io. Siat beh zaw sop chi om theih ziakin, hoih louh theih leng nei ni, nek louh theih bek leng nei ni, pai louh theihna bek leng nei ni. Sap la neu lai a hon zilpih uh, school a ka theih gige. Things I used to do, I do them no more. Place I used to go, I go there no more. There is great change since I was born. Ka mangngilh theilou. Ka pianthak a kipan in a kikhekna lamdang tak thupi tak ka hinkhua tung ahih ziakin, nidang a ka hoh theihna mun zelte ka hoh thei nawn kei a. Nidang a ka hih theih zelte ka hih thei nawn kei. Kikhekna thupi tak ka hinkhua tung ahih tak ziakin. A chih bang in a, unaute, tuni'n a Jesu Khrist ziak a na pau diabol chih lai pen Pathian ta suak mawk na hih chiangin, hon neipa adin na hinkhua na zat di Toupa deihlam ahi. Ka gen kha sek a, hiai Ricardo Kaka. Ricardo Kaka kha, kei kha football ki update lou hi mai, lung leh lunglut lou ing a, et leh en man lou ka hi chia. Hileh khatveivei chia a minthang deuhte story khawng ka sim mah om a. Ronaldo a bang, Messi a bang, hiai pa leh ka na sim khak. Hiai mipa chu tua chu a retire ta hi, hileh a zi toh a kingaih lai ua maw. I kiten ma lum khawm lou di. Kei Jesu a, nang leh Jesu a. Kon piak theihte lak a a manpha pen ka virginity, ka siangthouna hi. Chia Pathian kiang a taksa pumpi lan in chin, Toupa, ka pumpi nang hoih na sak bang a na bawl ahih ziakin tattoo ka gelh kei di. Ka sam leh ka lu leh nang hoih na sak bang a na design ahih ziakin a color chi tuamtuam ka nuh kei di. Nang a ka hi, a pumpi leh lan. Football pek dia ground a lut naknak leh a jersey sung a tawnzau khat silh in chin a nung leh amah, "I belong to Jesus," kei Jesu a ka hi chih a kigelhsa silh in chin. Goal bang a khum ngeingei leh a form pen hon la khe din mipi muh a, "Kei Jesu a ka hi." Amah hun lai in World Cup leh la kha ua, Brazil. Club a kihel khaknate leh hoih pipi a vual tungtuanna ngah. Eno hiai ka hon gen nop maw. Hiai mipa kha evangelist hilou ahi, pastor hilou ahi, hileh football field a pulpit dia zang ahi. Huaiziak football siam kawm a leh Pathian a hih theih lou ti lou hi. En tu football pekpek in i zoh leh zu a lawm. I zoh kei leh zu a kisiat vat. Hiai dan toh chu maw, Jesu i hinkhua minthang ngeilou di mai. Huaiziakin ka hon ngen, hiai dan hinkhua paisan un lou ta. Football na lunglut leh pek aw. Football tungtawn a leh Pathian minthansak thei ei. Na hihna, na sepna, na pulpit dia Toupa'n hon piak. Tuni'n mi inn a na sem a, niteng a kilawh na hih leh leh maw, na sepna inn pen na pulpit dia Toupa'n hon piak eive, na chihtak di mai. Nang nuai a, ahihkeileh na nuai a nasem na tung a mistri hiam, ahihkeileh contract hiam khat a om leh, na sepna mun dia hon koihna munmun na pulpit. Pai chiang a sikmong khat khong tawi se ngai lou. A neitute'n hon mu kei leh leh maw, Toupa'n hon mu ahi, chi taktak in sem lechin, nasepna di leng kihong hong di. Mi a chih tak kei ngeingei leh maw, a neite'n mu kei leh leh a mupa'n theilou tel ahih ziak a, amau leh vang lou hi. Huaiziakin a, hiai mipa leh thupi ka sak. A nu leh a pa Christian ahi ua, Christian chih phet lou in China ah, Scotland akipan China missionary dia kuan un chi'n a sih tan dong uh, a nu leh a pa leh missionary a si uh. Amah leh sports person ahi a, kimawl mi. A kimawl a khawl in China ah missionary din a kuan a, suangkulh a genthei tak a Pathian thu ziak a gentheihna va chan, va thuak ahi a, China. Hiai mipa kha, 1924 kum a Paris khopi a Olympic a om lai a, Scotland akipan 100 meter race hiam a kitaidemna pang dia a telkhiak uh ve. Va kuan in chin hong tai. Hat luai cha salek uh tai tou, tai tou, a tawp a final tai dite lak a telkhe kha uh ve. A telkhiak uleh amah leh kipak lua hileh, a tai di ni uh, a final tai di ni hon puankhiak uleh Pathian ni hi kha chi chia. Aman hichia message hon gelh a gam mite muh dia. Final tai dia salek a ka om ka kipak himahleh, ka tai di ni kha, ka Pathian biak ni ahih khak chih chiat ziakin ka tai thei kei di. Chia message hon kapkhiak leh maw, ki Pathian thu hoihsak. Na tai ut kei di leh bang dia kuan. Chih khong a gen, a gen sia thu kha pipi khong a gen, a gen message lut a lut. Hileh aman maw, kei mipi a dia tai ka hi kei a, ka gam a dia tai leh ka hi kei a, minthanna zong a tai leh ka hi kei a, thupina zong a tai leh ka hi kei a, Jesu a dia tai ka hih ziakin amah ka biak nin ka tai tuan kei di. Tai lou hi thet. Midang in gold medal laksan uh hi ta mai. Chia amah a di chance om nawnlou. Vuallel bang a om lai tak a, 300 meter race a tai di pa Scotland te a kheguh kitan kha in chin, huai mun a a tai thei di chia chance peuh. Huai kha Pathian ni hilou. A va tai leh maw, khatna va la in chin 100 meter race a tai sang a, a prize hoih zaw. Huaiziakin Pathian a din i hun khong seh khe ngam in pe khe ngam taktak leh, ei a di hon piak kik hun om teitei. Pathian min in na zu hiam na khamtheih hiam koih khe ngam taktak di Toupan a gun di hon pe thou hi. Den lam a i gen uh, i sum leh hong kidaih zaw teitei di. Innkuan khosa hong khangtou di ahi. I zi tate toh i kizopna hong hoih tou zaw di ahi. I tanau kal hong hoih zaw di, i veng i pam hong chidam zaw di, i saptuam ah i ki-fellowship khawmna hong nuam zaw di ahi. A gah di leh tampi gen khol thei liau mai. Huaiziakin Toupa a din a kilan in kipe khe ngam taktak leh Toupan a gun ei a di theilou tel ahih ziakin. Huai banah ken poimoh ka sak nawn Jesu Khrist nungzuihna dia maw, nang kua chih na kitheih poimoh hi. Mahni kitheihlouh kha poi ahi aw. Mahni kitheilou. Ka tuah khak khat om hi maw. Amah leh amah kitheilou. Simveng a NTBC te biakin a thugen dia kar khat sung program nei nga. Nitaklam khat necktie bang ok zen. Taiphei huai Zogam Road kisuktuahna mun. Simte te YPA Hall kiang maw. Simte YPA Hall. Huai lamkatna bul tak ka tun leh banian silh khat, Royal Enfield ging ngaih deuh mai hong tai in tawnzau chauh silh zu gimna ma nam zom a. Kei leh hat tai sim, amah leh hong hat tai, kiphu kha dek lou mahmah. Hon en gege in chin, ei, a Pathian thugen di lawmlawm. Heh ngai kei, chin. Sorry, kong hat tai lou kha hi. Hon theisiam maw. Kei sa amah hat tai zaw ve dik chia. Ka chih leh, hong heh hi maw. Kei kua hon theilou maw. Kei kua ka hon theilou maw chi maw. Na khawlou nang pa chi. Ei la necktie khong ok leh lou. Hong pai phei in chin ka kiang a, kei kua ka chi hon theilou maw. Hong chin chin. Va dawng toutou leh hong heh lou deih chan va petmah di. El la kithukut lou lou di chiang a, necktie toh thuak dan om kei chi. Kong hat tai lou kha in theisiam maw. Ka kinawh lua hi. Chih leh hong kikou leh lou teitei, kei kua ka hon theilou maw ka chi ve chi. Chih leh inn kim a ten hon za ta uh chiang a, bangzah hiam papi hon hong pai un chin hong pawt masa sa in kei hon thei uh chia. Pa Thang bang a chi. Chih chia kei leh hon gum diam ta chia hangsan. Hon dot nawn ngeingei leh, el leh dawn ek di ta chi. Hon dong nawn pet e, kei kua ka, hon chi in chin, nang maw, tawnzau silh zugim nam. Heh pen mah. Papi khat lian deuh khat hong pawt tou in, bang thu a Thang ka chi, hong chi in chin. Ka kiphukha dek ua hi, ka chih leh. A kiphukha zong hi nai lou. Na heh nop leh zong na kiphukha phot chi dua. Hong chih leh, ka nuih la zaw sim, la hi thou sai nga, huchia amah leh pai khe sak ui. Na heh nop leh zong na kiphukha phot chi dua. A kiphukha lei lou, heh a heh maw ka chih chiang a maw. Ka gen nop, kei kua ka thei lou maw chih maw, ken amah ka thei di. Ka theih sunsun chu tawnzau silh zugim nam hi mai. Huaiziak a khenkhatte'n a gen uh maw. Lamka veng khenkhat a mawk vakvak kei un, amau leh amau kihelou a mu ahi chi uh. Mahni kitheiloute veng khong a vakvak leh thuak thei na aw. Huaiziak a ka gen nop chu maw, Christian hinkhua nang kua. I hihna diktak mihing in a theih kei leh maw, i value, i manphat dan kithei lou. Kon gen di, khalam vai hi nai zenzen lou in, taksa lam a en lechin. Na kibawlsiat a, zu leh sa leh khamtheih guihtheih na kibawlbawl leh, na sih hun tun ma si di chin a, na zi meithai na tate tak a. Huai teng chauh ngaihtuah lechin leh mi manpha na hi aw. Tangval zaw deuhte'n ngaihtuah aw, nang a na nu leh na pa kinem uh ei. Ka ta hong khangkhe tou dia, ni khat ni chiang ka tha hon dawn dia, chia lamen tak a na nu na ta, na pate'n hon vak tou lai, nang na kisuksiat maimah leh tu maw, nang kua chih kithei lou na hi. Kei bang chiang ka ngaihtuah. Hinkhua khong kisuse mawk in. I dam didan bang dam kei pah maw leh tate, a dam sung teng uh pa nei nawnlou hi tel di. Zi a dam sung teng meithai hi tel di. Chih i ngaihtuah leh kisuksiat ngam di lou. Huaiziakin nang kua chih kichian takin kithei lechin na hinkhua zat manpha hi. Christian kichi a thumal himhim maw. Hiai, sappau a gelh chu CHRISTIAN ahi a, ken ei pan kon gelh a Christian. Christian kichi himhim en aw. A thumal a gen hoih ka sak mahmah tu maw, hiai en lechin. CH, sorry. CHR, nang chi hia. ISTIAN. Ahi chu Christian. Christian thumal a Christ teng la khe lechin bang a om. IAN cha om hi. Huai kha bang chihna ahia chih leh I am nothing chihna ahi chi lel uh. I am nothing without Christ. Huaiziak a Christian na kichih lai a na hinkhua Christ a tel kei leh, bangmah hilou na hih ziakin a. Christian kichi maw, a thumal hong piankhiakna kha, Antioch a hong kipan in chin. Bangziak a Christian kichi hong pawtkhia i chih leh, gingtu masate chitak lou mahmah un chin, Jesu hihdan, Jesu enton, a sinsakna zui uh ahih chiang a, a gal a piangthak loute'n a et chiang hiaite lawi, huai a zuihzuih pau Jesu Khrist toh kibang lua uh hi vo. Huaiziakin a Jesu min tamsak ni in, Jesu Khrist, Christian chi'n a min di phuahsak ni chi a phuah uh hi. Ei Zomite khong, Paite te khong i min kiphuah dan toh kibatna sim khat om. Kei min bang, ka min phuaktu pa, Lamka Photographic Service neipa Thangpu pa'n hon phuah ve. Gindam, Damkhothang. Ken min phuak nawn leng, kei min tawpna Thang apan pan din min dang khat phuak nawn di kei. Huaiziak a maw, na min phuak, na min bang a, chih khong khenkhatte'n i gen chiang, oh, huai pa phuah di nei ve maw, na papi di ve maw, na pui di ve maw. Chia ei mite bang chu kithei pah chetchet. Hileh a ginat kei uleh maw, na min sapa leh na suna hi khang chi lai. Chi chiat a. Khenkhat bang chu lai bang hong siam sim leh a min sate bang, ka min phuah chu khang chi lai. Huai dan deuh a maw, Christian kichi kha gingtu masate'n Jesu sinsakna hoih zuih lou mahmah ziak ua piangthak loute'n hon phuahsak uh. Te lawi, Jesu Khrist apan la in Christian chi ni chi. Bangziak a Christian kichi ua i chih leh, khatna ah Khrist a te ahi uh chih mi'n nak theih lou. Ei chu kigen hat thu a Christian hih mai ngai. Christian kei ve, chi lanlan na hang a maw, i hinna lak khe lou himhim. Nidang a te chu maw, Christian ka hi, le chi ngam lou chin a mute'n Christian na hi a chi uh ve dai a. Bangziak a Christian hong kipuak kei chih leh Khrist a te, Khrist nungzuite ahi chih mi'n thei lou. Huai banah Khrist entontute ahi uh chih thei lou. Huai banah Khrist sinsakna zuite ahi uh chih nak thei lou te lou ziak a, a hinkhua uh a et chiang ua hiaite lou Christian chi ni chia a min uh a hon phuah khiak uh ziakin Christian kichi hi mai lou ahi, kichi ngam huai diai diam chih khong ngaihtuah inla, Jesu Khrist dungsun a hinkhua i zat di, aman i piak di, i taksa pumpi Pathian a dia biakna munpi, Pathian temple ahih phawk a kikem siangthou din Toupa minin i kingen uh ahi. Huai dingin a, tuni taklam in a thupukna la leng uthuai sa mahmah ka hih manin tua hi ka hon ngen. A ban hi gen tou di chi leng hong laklawh tai ziakin hiai chiang ka khawl dia. Nitak chia a ban sunzom di. Toupan a nungzuihna ah manpha leh phatuam hi din a thu i genkhiak tengteng i tan chiat ua din hon vualzawlsak ta hen. Thumna kon nei di. Toupa, tuni taklam hun hoih hun manpha non bawlsak a, na zahngaihna toh na nungzuitu khat hi dinga khat leh khat tha kipe tuah thei, kikawmmuh thei a ka om uh na hehpihna ziak ahi chih ka thei ua, mi hamphate ka hi uh chih ka kithei. Toupa na min ka hon pahtawi uh ahi. Unaute, tuni taklam in a Toupan hiai ka pumpi tenna mun temple a zang ahih leh kei mohpuak chu kep siangthou di ve. Huaiziakin nek leh dawn, tep leh muam ahi taleh, Pathian zakdah thilte apan kihem siangthou in Toupa adin ka pumpi hiai temple ka kem siangthou di. Ka muk ka kam hitaleh, ka mitte hitaleh, ka bilte hitaleh, ka pumpi'n Toupa adia namtui, biakna munpi hi din ka lan. Huaiziakin Toupa vanzat hi din ka lan. A namtui, Pathian adia namtui, midangte'n ka hinkhua a muh lel ua leh Jesu Khrist a simpawtna di un. Ziakin theihtawpin ka pang dia, ka taksa pumpi Toupa adin ka lan. Thil dangdang toh kisunawngkai, kisubuahbuah lou din ka lan ahi. Huaiziakin Toupan namtui hon sansak a, vanzat thupitak hon zat ka ut ziakin ka kilan ahi. Huaiziakin hon thumsak in, a chihna om uleh hehpihtak a na khut hon lik din Toupa minin ka hon ngen ahi. Taksa pumpi Pathian adia lan. Bangzah hiam tak om hi, kipahhuai lou tel. Hon phut luih teuh lou ka hi. Nou leh Pathian kal a hiai tan a thu na zak nung a, amah adia na kikep siangthou ngap kei leh tuh nang thu hita. Huaiziakin kipahhuai ka sa petmah, Toupan na vek un khut likte hon vualzawl chiat hen, na khe suk uleh. Toupa, ka tuailaite uh laka a diakin taksa pumpi na tenna temple ahih phawk a, huai a chowkidar na kei sep di ahi, kei kep siangthou di ahi, Toupa tenna temple chih ngaihtuahna nei a ka kem siangthou di, Toupa vanzat hi din chia khut lik tou. Hiai a ka unau bangzah hiam takte ziakin, hallelujah, Toupa na min kon pahtawi uh ahi. Toupa, khut a lik tan uah bei mai kei henla, a kipatna uh hi henla, a hinna pumpi uh, taksa pumpi uh hiai temple nang adia kem siangthou a, na tenna mun, na sep nopnop, na sepna mun, mi tampite'n a hinkhua ua Jesu Khrist a muhna uh temple, taksa pumpi hi dingin na vualzawlna, na ompihna amaute din ka hon ngetsak ahi. Leitungah Toupa khosaina uah, lawm leh vual, khanvual hon polhna uah, mailam saupi nei laite man un hon zatna uah, a kal laklakin tua a kipiakna uh a mangngilh un uleh om kha inteh. Melma Setan in leh Toupa, vanzat a zang ut mahmah di man ka tuailaite uh a diakin Toupa, tua a kipiakna uh, amau thahatna toh bangtan hiam zou sam leu leh tawntung a zou zou lou di manin, na thilhihtheihna, na hatna toh thuam inla, a damsung tengteng uh nang adinga Toupa kikem siangthou, nungzui muanhuai, nungzui chitak, midangte nungzuitu dinga bawlsawntu hi zou dingin na vualzawlna, na hehpihna Toupa ka hon ngetsak ahi. Thupukna la ngam lou bangzah hiam tak leh om ka hi uh. Chindan zong satsa ka neih uh a tam luat ziakin. Hileh Toupa, huaite tungah leh na zahngaihna musak inla, kikep siangthou deihdan a poimohna tak toh khoih kha. Damlouhna hiam a tuah sese chiang ua koih khe pan hilou a, nang hon it ziak a a damsung ua koih khe zou a, nang a dia hinkhua siangthou zang thei sam leh uthuai sa ka hih man tua dingin amaute di leh ka thum lai ahi. Na thu ka gen Toupa ging a dai dek i leh Toupa, na thu hing a lungsim ngaihtuahna ging den sak inla, a kisapna munmun, a poimohna munmun ah gah suang zou dingin a hinna uah na vualzawlna toh na ompihna a thakin ka hon ngen uh ahi. Toupa, nitak hun khat ka neih lai uh manpha zaw semin hon zatpih la, na phatna la ka sak dite uh, na thu ka gen dite uh, na vualzawlna toh non ompihna ngen na kiang kong thum uhi. Thupina pahtawina nang hon pia in, Jesu minin kong thum uhi. Thupuan khat kon puang zual aw. Huai zoh chiah lim la di chih dan hi va maw. Nitak chiah kha, lapiten hoih a sak hun tantan uh a lak zoh nung chiah un a, tutung ah kei Jesu Khrist toh kituahna nei thak ka hi, piang thak ka hi. Huaiziakin ka kipahna ka gen khe ut himhim om leh mi nih kei thugen ma hun pe di. A ding masa sa. Biakin lam ah leh tu genna hun om thamtham di leh leh hiai a pan leh ka utna khat a om a. I pianthakna i testimony khong maw, gen louh din koih kei ua, gen uh. Pathian kipahna khoih kha hi. Huai i gen khiak kei leh nakpi tak a tha hon pia hi. Huaiziakin ken tutung in a i thungaihte tungtawnin hiai danin hotdamna ka na mu. Ahihkeileh hiai ka kipahna mahmah hi. Saupi i text polam pawt lou din, i saupi gen lou din, mi nih tan. Zingkhong chiah leh biakin lam ah hih thak i leh leh hi din, hiai tuh a bul patna in nei leng uthuai sa ka hi a, a ding masa sa min piak louh di chih huai toh i zou ni aw.